Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keramkeu hezie 15 kum 2022 ri mai gu Zeme News ma nsa, i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zai ma nsa pau gai mak suge haimena ze video like tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Brazil ge mina hangkatpeu hera gum ziemmena gum kau pepum ge pekun bambe ze pekun lu tu lu ze COVID-19 loi gaibe hengi kangi de lei ze kacheu lei. Zai Brazil ge mina hangkatpeu Michael Faro Prado kacheubepeu ne sa ze, aipaupeu pekun tu lu tube rimba ze peize face mask mezu dumbe, memui dumbe mask ze kaidau lak ra hanggene pekun tu lu tu kau lei ze kacheu lei. Zai ai runne mak ze aipaupeu ze peting ketieme ne memui dumbe, mezu dumbe face mask kai ta ra hanggene ka ze bam kau de lei ze kacheu lei. Zai aipaupeu ze ziemmena lei ra ga zai hera lei ra ga kau lei ze kacheu lei. Zai aipaupeu ze COVID-19 loi gaibe hengi kangi de lei. Pepum ramme ing zai kedadabe heziak kecham chambe ne pepum ge nnuk kai lu ze kahengi de lei ze kacheu lei. Zai Indian Bollywood actor Ranbir Kapoor benai Indian Bollywood actress Alia Bhatt ze penai kûmeibe tâtew ze penai je tei hegia gai de lei ze kacheu lei. Zai penai je tei kahegiabe tâtewbe ze Indian gu actress Ranbir Kapoor nâu Alia Bhatt ne pe gu Instagram ge post tew gaibe ne ngaudau de lei. Zai Ranbir Kapoor benai Alia Bhatt ze tingkum 5 penai ze close relationship penai kat-kat ze hung ze bam kau lei ze sa lei. Zai Deputy Chairman of Russia Security Council bezi Dmitry Medvedev ne sa ze Sweden country benai Finland country ze NATO ge join tew dina, hero gai dina, kedeirei ge bomb dilangbe nuclear bomb ze mpatpat kai gu de lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe Sweden country ze considering tew bei ze NATO ge hero gai ze lamui lei ze sa lei. Kagene Finland gu Prime Minister Sanna Marin ne sa ze Finland country NATO ge hero gai rabe ze hechai kakchangme ne chi dai ra de lei ze kacheu lei. Ai Finland country benai Sweden country NATO ge hero gai di lei dizai na Russiame ne sa ze kedeirei ge bomb dilangbe nuclear weapon kacheube ze mpat kai gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Russiame ne NATOme je aipaube ndeu ge warning pei gai de lei. Aize mi kehingbe kedibe de lei, Russiame ne mau mak ze nuclear weapon kedeirei ge dilangbe weapon ze mpatbe kai dina country country du siadau dibe lamui lei kacheube ze Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Zai kedeirei ge kelak yilangbe peu Elon Musk kacheubepeu ne kedeirei ge number one, kelak yibe ge number one ge wangbe peu Elon Musk ne Twitterme je rang gai ze Twitter ge free speech samsa nei neibe sam ra hangge tew gai lau ze pa ne rang gai de lei. Mau mak ze Twitterme ne pe kuâ ngking gai mak, zai pe sam peu gai mak dizai na pa ne Twitter ze 41 billion dollar pei ze lui gu lei ze Twitterme je pa ne offer pei gai de lei. Aize kechâk rangkâng Indian currency ne convert tew gai dizai na mi sei kam lakbe de lei. 41 billion dollar, dollar di lei ba Indian currency na aiso kekie ze hang gu rei de lei kacheube anui chi lei. Chipau ziegene Elon Musk ne Twitterme bau ze pe sam ze peu gai mak, pe kuâ ngking gai mak dizai na pa ne Twitter apps, Twitter gu official apps ze pa ne lui nu lei ze 41 billion dollar pei ze Twitterme je offer pei gai de lei. Zai Jammu and Kashmir ge mpuinung ne pe na gîmsing kau keu sekui poine je lak ketie beu ketiebe video social media ge miramme ne post tew gai beibe gene viral tat sang di ze kekieme aipaube video ze ngau lu ze policeme ram lei ngau kam di ze India ge ziemmena kekieme ngau kam lu ze aipaube ndeu ge Jammu and Kashmirme ne hekî lu ze policeme ne wang ze ai mpuinung pe na je lak ze beube pui du tui ni de lei ze kacheu lei. Ning gai dege aipaube hena poine keu sekui poine ze sam du damchi mak, tat du tatchi mak ku rei de lei. Kagene vorobe runne chi gu rei de lei. Acheu leuse du aigum ze mpuinung Jammu and Kashmir ge mpuinung bambe pui ne pe na ze beu keluibe anui video ge du nsa mak ngaume du la lau lei. Chipau ziegene Jammu and Kashmir gu policeme ne mpuinung du ze kebang ki ge kai ni de lei. Eu lei, kai kezei sing de lei aigum kau mpuinung du ze kebang ge kai mak chagum kau du kai ga lau heu. Chipau ziegene aipaube marasam ze nangnui haimena chi ra hangge i Zeme News ma nsa lam gene aipaube nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Zai ma nsa lau gai makbe suge nangnui haimena ze mâ ke rang gai neibe lamui lei. Video like, share, comment zai subscribe tew ra rangbe ze lu gai lak ma video chipaube nchui pat dezaine skip tew to ni lau. I ne num gai ba video like, share, comment zai subscribe tew ra rangbe ze maume ra hangge num gai lei. Kau tewbe si dega Indian gu channel, news channel ramme 1 million, 2 million, 3 million subscriber bam lei ze rang la da zaube ziegene. Acheu lei du aize video like, share, comment, subscribe tew ra hang rangbe ze nangnui ne mau lei, taume lei, news channel a aigumbe rang a kau ma lei dizai na, pechang a rang ta ra hangge tew ra de lei. Sa mau nibe, sa soi nibe bam zai na, nangnui haimena ne lun gai ra de lei. Zai namai gu Zeme News ma nsa paube ge, nangnui seuwang chang lakbe bam zai na, kanggia ze haimena ze comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.